Maũvoo maingĩ ama amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ateti amwe nĩmauma syamanĩ syoo na malika kamiinĩ kyamanĩ kya UDA na mewa nĩmauma ũkombonĩ. Ĩndĩ mbunge ya Kitui kũendee kyaũ? Spika Kevin Kinengo evetangwa nũũ, kana ũsu nĩ ũvũngũ? Ngwatanĩo ya athũkũmi ma kaunti ũvonge wa Masaku measya kĩ kaunti ĩendeesye nĩmeũkola na mailika maandamanonĩ. Na mwene kĩvĩla wa Nati Kibwezi na Makĩndũ Christopher Kĩtũa nĩwakũlya silikalĩ tũnga lĩu sukulu nĩkwathũkie. Vilingi wa maũvoo. Kalivu tũkũmanyĩthye ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Harrison Maluki na mũnyanyae wa ala anini Alice Ng'ang'a nĩmaleana vanene na ĩtambya ya amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ĩsu ala mekwasya kana vena mũvango wa kũmũvetanga spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa mwako wa mbunge ya Kitui, nĩmaweta vai mwaanĩko mbungenĩ ĩsu, namo nĩmakwete mbau spika Kinengo, na ĩngĩ ala meũtwaĩsya nzeke sya kana vena mwaanĩko mbungenĩ ĩsu metũmĩwa nĩ ndongoi kuma nza wa mbunge ya Kitui. Onesimus Kyalo nũkũtũelesya. Ũtongoi wa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩwathingĩlĩla ngwatano katĩ wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui na spika, vala maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ Harrison Maluki na mũnyanyae wa ala anini Alex Nganga maweta nguthu ya amemba ma mbunge ĩĩ na ala maendeesye nzeke sya kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyaanĩkĩte na mena mũtalatala wa kwenda kũmũng'uthũla spika Kinengo kuma ũtongoinĩ metũmwa nĩ ndongoi kuma nza wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũtwaĩĩsya kĩĩ na mayĩsa kwĩtĩkĩla ũthũkũmi wa mbunge ĩĩ wa anyw'e nĩ amwe moo. Na ithyĩ tũũngama vano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwasya kana spika witũ Kevin Kinengo Katisya nĩwe twasakũie ta amemba ma mbunge ya Kitui, na ve andũ methĩĩte makwete ngusanĩsyo nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmaete ũaanĩku katika County Assembly ya Kitui. Ũmũnthĩ ta assembly twenda kwasya andũ asu masonokee, na tũũngama vano twĩ members mbee wa 40 ma County Assembly ya Kitui, kwasya kana twenda ũthibitishĩa andũ ma County Assembly ya Kitui kana ithyĩ twĩ na ngwatano, tũũngamĩte vamwe na spika witũ. Maluki ĩmenda mbunge asu kũnenge spika ĩvinda kũthũkũma na kũtwaĩsya syĩkalo sya mbunge ii ateũvĩngĩĩswa. Nĩtũsapotĩte spika witũ tawe mũnene wa County Assembly ya Kitui. Nake mũnyanyae Alex Nganga, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩĩ, nĩwaweta kana mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa spika Kinengo na maikwenda kaũ mbungenĩ ĩsu, na ethĩwa vena ũmwe wa amemba asu wĩna kĩvathũkany'o na spika, nĩwaĩle kũmantha ũsũngĩo ate kũlua mwaanĩko mbungenĩ ya Kitui. Mbaitũ, twĩtĩkĩlanei ũsakũani wathelile. Na ũsakũani wathela nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ. Nĩtwaasya twĩ na imani na mũnene witũ wa mbunge, Kevin Kinengo Katisya, kwa wĩa ũla ũendeesye. Na ala me vaaya nza makwenda ũtũtilithany'a katika mbunge, tafadhali ekanai nitũ twĩthũkũme mwene nthĩ. Twĩ na wĩa mwingĩ wĩ mbee witũ ũla waĩlĩtwe nĩ ũthũkũmwa nĩ kana mwene nthĩ wa Kitui atetheke. Tũyaasakũa kũũ tũke ũkwatya kaũ, twasakũe kũno nĩ kana tũkwatĩanĩe ta atongoi, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwatethya mwene nthĩ wa Kitui na nĩtwaete maendeeo. Na kĩla kĩthĩĩtwe katika mitandao ya tũmeme, mitandao ĩno ĩngĩ twĩthĩaa yĩtawa social media, katika ingĩ twonie ona makanzetinĩ, ũu ti w'o woni kana ũthyũ wa mbunge ya Kitui. Mbunge ya Kitui nĩtũkwatene, nĩtũũthũkũma mwene nthĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwatetheka. Ĩndĩ kĩla tũkwasya nĩ kana spika witũ nanengwe mwanya athũkũme na ambunge make nĩ kana mwene nthĩ wa Kitui akatetheka. Ethĩa ve mũndũ wĩna thĩna na Kinengo Katisya spika witũ, mweteele vaya nza. Ethĩa ve siasa mũkũna mwĩ mwakũne vu nza, ĩndĩ tĩ vaĩ tũmũnengete ndaĩa ta mũnene witũ. Namo amemba ma mbunge ii na ala mevikĩte nthĩnĩ wa syĩkalo sya kũvinga mbunge ii na kũthi ũthũmũonĩ wa syumwa itatũ maineena nĩmaweta spika nĩwaĩle kũnengwa ĩvinda ya kũthũkũma mbunge ya kaunti ya Kitui na mwene nthĩ avikie na kũtetheka, mayathana kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake. Nĩenda kwasya asũngũ nĩmasya numbers don't lie. Inyw'ĩ na inyw'ĩ mwasisya vaa nĩ mwene vala ve na ukweli. Assembly ya Kitui ndĩ tayari kũdividiwa kana kũaanw'a na andũ anini mena maũndũ moo ma kibinafsi. Ithyĩ tũkwatene na tũikwenda mwaanĩko wowote. Nĩtwonete katika kaunti ila ingĩ syĩthĩĩtwe na kaũ na speaker na governor woo, vai maendeeo methĩawa, na ithyĩ tũi tayari kũthi kwa nzĩa ĩsu. Ala avũthũ maumĩte kũla maumĩte na makanengwa mbesa ila manengetwe, nĩthi mathi makaye ku na maithi matavye sponsor woo kana Kitui Assembly tuko imara pamoja kufanyia watu wetu kazi. Bunge ya Kitui tuko imara, na bunge ya Kitui hatujakosana mahali popote. Wale wawili wamesimama pale, chenye tunaona ni utofu wa nidhamu, sababu pale kuna uongozi, lazima kuwe na heshima. Usipomheshimu mkubwa wako, hata kule nyumbani, kama utamheshimu mtoto wako ama akuheshimu wewe, hakutakuwa na uongozi pale. Kama mtu ako na shida zake kama mwanadamu, aende pale amngoje spika waongee, sababu kuzungumza ndo kupatana, lakini kule kutuanika, wale wengine wamewakilisha, hiyo sio sura ya Kitui. Kitui tuko imara. Chenye ni kizuri tutasema ni kizuri, chenye ni kibaya tutakuja kusema ni kibaya. Kwa hivyo jamani, sisi tunasema tuko imara. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, tũithi kwa Daniel Mwongela. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ sya kaunti ũvonge wa Masakũ nĩmatĩsye kũtwaĩsya maandamano ethĩwa ũũngamĩi wa silikalĩ ĩ ungu wa Mwandu, ngavana Wavinya Ndeti ndwĩosa mathĩna moo na ũito ũla waĩlĩte. Athũkũmi aa measya kana mena mathĩna maingĩ na nĩmanenganĩte kwa ũtongoi ũla waĩlĩte, lakini mayaaĩsa kũthĩnĩkĩwa. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mutindi John, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ, elesya kana ũtalo mũnene wa athũkũmi nũnoete mũno nĩ mawathani ma ũvũngũ ala meũnenganwe nĩ amwe ma maovisaa anene silikalĩnĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. Aingĩ moo methĩĩtwe maivikĩwa kĩĩo kyoo na kũema kwĩthukĩĩsya, na mavindanĩ ala makomana na ũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, maimasesenga na ndeto sya ũvũngũ ila matesa kwĩanĩsya. Kwoou nĩtũkũlya kĩĩo kĩĩ kya athũkũmi kĩthĩwe kĩvike mwĩso, nũndũ within 7 days nĩtũtatie kwĩtha tĩ aseo mũno na twoona silikalĩ yatũvũthya. Within 7 days, athũkũmi onthe ala mesĩ nĩ memba ma kyama kitũ nĩtũũthi mũkomo. Yu ndatĩsya kana nĩmeũtwaĩĩsya mũkomo mĩthenya mũonza yathela, silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ĩtamanengete ũsũngĩo wa mathĩna ala maendee na ũmekalĩla, ta amwe moo kũũngamw'a wĩa kwa nzĩa ite kũeleeka, kũvũthw'a na kũtũmĩwa naĩ nĩ amwe ma maminista na maovisaa angĩ silikalĩnĩ ĩsu, kũlea kwambatw'a ndeve, na kũũngamw'a wĩa kwa kĩtumbo vate notice, ũndũ ũla waelesya kana nĩ ũvathũkanu na mĩao. Casual syaũngamiw'e, na casual isu iũngamw'a mwĩao waĩtye within 21 days nĩsyaĩle kwamba kũnotifaiwa kana nĩsyĩkũũngamw'a wĩa, nũndũ asu nĩ andũ matwĩe wĩanĩ, na matwĩe wĩanĩ kuma ĩvinda yĩmwe, amwe maumĩte kuma kanzũ matwĩe me casuals, na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno nũndũ amwe nĩ ndiwa na mai na kĩndũ matonya kwĩtethya. Na ĩtaandĩkie MOU ĩvinda yĩla gavana witũ, Madam Wavinya Ndeti, Her Excellency, wetasya kĩvĩla. Nĩtwaandĩkie MOU nake, twasya kana maikaũngamw'a wĩanĩ, na nĩmaũngamiw'e, na tĩyaa notifaiwa ta tĩ union. Nĩtwĩthĩĩtwe tũi try kũ reach Madam Governor, na vai ũsũngĩo twĩthĩĩtwe tũikwata. Kwoou tũyakũlya Madam Governor, nũndũ ii nĩ iveti taku, na nĩ kĩndũ kĩ woo mũno iithĩna, na ĩsya ũsapotĩĩie ta athũkũmi. Kwoou ndwaĩle kwĩsya ũndũ ũkwĩka, nũndũ vai ũtethyo twĩsa ũkwata. Yu ndamwenda gavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, alikĩle katĩ na kũthĩnĩkĩa kĩĩo kyoo, nũndũ amwe ma athũkũmi nĩmaendee na ũthĩna mũno, o na kũtw'ĩka kĩĩo kyoo nĩkĩvikĩtwe maovisinĩ asu na kũema ũthĩnĩkĩwa, ũndũ ũla meũseng'a methĩna nginya ĩndĩ, na ũtethyo woo ũkauma va? Alafu tuko na shida mingi sana za wafanyikazi, na tumekuwa tukiingia kwa hizo maofisi, kile wanatupatia ni PR. Wanatusikiza na hakuna kitu, hakuna matendo tunaona. Wafanyikazi wamekuwa na shida, wengine ni wagonjwa, wametolewa mahali their home sub counties, wanaletwa sub counties zingine, na all those issues, the CS ako anajua, tumeshaingia kwake na haja address those issues. Tena hawa wafanyikazi wengine wanafanya kwa solid waste, wanatumika vibaya sababu ni wamama. Kufanya loading, hiyo ni kazi gumu ambayo inastahili wanaume. Na hao wamama pia, ile nini wanafaa kupewa, protective gears hawana. Tungeomba wapewe. Na vile tu chair amesema, within 7 days, kama hawatakuwa wameaddress those issues, we will go to the streets. Twĩseng'a mũno oyu board ĩendee kũandĩkana, na nĩtwonie assembly yitũ ĩyumya board ĩla yaĩ vo. Twĩseng'a nĩkĩ maendee kũandĩkana, nũndũ mbee vai staff establishment, na gavana witũ nĩwafomie task force ya HR. Task force ĩla yaĩle kuma na recommendation isu sya mũthemba ũsu syonthe, na board ĩmaendee na promotions, ve na discrimination athũkũmi ala akũũ ma kanzũ na staff ii syaandĩkiwe nĩ county government. Nĩkĩ ve na kĩvathũkany'o kĩu? Nĩkĩ board maendee kũandĩkana na mayaĩle ĩtha oyu mayandĩkana? Kyu nĩ kĩndũ twenda assembly yitũ ĩlikĩlĩĩle, nũndũ metũmĩa procedure yĩva, na nĩtwoona andũ matadeservĩte kwĩtha maovisinĩ amwe mainewa maovisi. Kĩndũ kyu kĩetete thĩna mũno nĩ impunity ya the highest order, na ta twĩ iongozi tũsakũĩtwe na andũ tũyĩsa ũsyĩtĩkĩla. Ethĩwa kĩĩo kya athũkũmi aa kĩyĩthukĩĩw'a kwa ĩlungu yu ya mĩthenya 7, nĩvatonyeka makatwaĩĩsya maandamano kũtambaĩkya maũndũ ma ũthũkũmi vaa kauntinĩ ya Masaku. Tuliandika MOU na governor, tukasema cleaners warudishwe kazi, na ni members wetu. Kwa nini wasirudishwe kazi na bado wanaendelea kuajiri wafanyikazi? Sisi tumechoka na PR kama viongozi wa wafanyikazi. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Tũisonga na mbee kwa Lina, MCA wa Nguni, ĩla yĩ Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, Jeremiah Mutua, nĩwakũlya ekali ma kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa me metho ĩvinda yĩla meũkĩla mbũsĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Mutua easya kana ekali amwe ma kĩsio kĩĩ nĩmatiĩtwe nĩ thayũ maikĩla mbũsĩ ĩvindanĩ ya mbua ta ũsĩ wa Enziu, na yu ve na vata wa kwĩthĩwa me metho nĩ kenda kũsiĩĩa kwasya mathayũ angĩ. Aikũlya aĩmi ala matavandĩte kũvanda mĩmea ĩla yũmĩĩsyaa mũnyao. Nake Lina wa Mũsangi nũkũtũelesya. Kũneena na kameme ka MCA ũũ wa wodi ya Nguni ĩla ĩ Mwingĩ ya Katĩ, nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa me ngũnũ ĩvinda yĩĩ ya mbua nĩ kwa kũĩkĩĩthya kana mainakĩla mbũsĩ syĩna kĩw'ũ kavindanĩ kaa mbua iendee na kua. Siete kĩw'ũ kingĩ mũno. Mbaitũ andũ makwa ma Nguni nĩw'aa ngwenda kũmũkũlya. Nĩmwĩsĩ kana year in, year out, twĩthĩawa na issues ya andũ matwaiwe nĩ mbũsĩ. Twĩ na Enziu. Enziu ĩendee, e under construction. Kũu mbaitũ ngũtũmĩa Enziu na mbũsĩ ila ingĩ ta Matia, name them all, na Kavoko, wendee na Mandove. Ĩete kĩw'ũ kingĩ mũno. Mbaitũ twĩkalikei mbũsĩnĩ ila mbũsĩ syĩ na kĩw'ũ. Nĩ kana twĩkosye andũ kumana na andũ kũkuwa nĩ kĩw'ũ. It is very bad. Kũu twĩsũvĩane ĩvinda ĩno ya mbua, nĩwesa kwĩthĩa maũndũ nĩmaendeea nesa. Ũtau nĩwamathuthya aĩmi ala mbikĩa yu matanavanda mĩũndanĩ yoo mavikie kwosa ĩtambya ya kũvanda kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa ĩtina wa kũketha. It has rained everywhere in Kitui County, including Nguni Ward. Na weekend nĩ mũsyĩ, na natembea mĩũndanĩ kadhaa wa kadhaa, na nĩnoonie kwĩna aĩmi makwa ma Nguni bado matanesa kũvanda mĩũndanĩ yoo. Mbaitũ nĩw'aa ngwenda kũmũkũlya tafadhali, nũndũ mbua nĩyũkie na ĩ naitũ, na ĩendee kua. Nzĩa ĩmwe ya kũmina nzaa Nguni nĩ kũvanda na tũkwĩma. Those two things. Na no Ngai nũkũtũnenge mbua, nĩ na wĩkwatyo mwingĩ vyũ kana lĩu ũsu nũũmea wane tũkwate ngetha mbingĩ. Twakwata ngetha mbingĩ, nzaa nĩyathela. Syana syĩkema kũtwaĩka sukulu. Na ethĩwa nĩ ndengũ, tũtwae ndũnyũ tũtee, tũthooe indo twanzĩe kũĩthya. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũimprove our economy katika ward. Ĩngĩ nĩmakũlya village administrators kũaa mbeũ ĩla ĩnanenganiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ kwa wĩananu nĩ kenda kũmũvikĩa kĩla mũĩmi. Nĩngwĩw'a ngwenda kũkũlya our executive, nĩmũnanenganie mbeũ ĩnathi kũla kwĩ ene nthĩ through the village administrators. Nenda kũkũlya ta MCA wa Nguni, our village administrators, twanengwa mbeũ kwĩsĩla mokonĩ menyu, nenda kũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, ĩthĩwai mwĩ fair mũishare mbeũ ĩno, wĩthĩwe onethwa nĩ kilo inyivĩte ata nĩsyavikĩa kĩla ka level no kakwata kaindo, kakwata kaindo, kakwata kaindo. Mũikatũngĩanĩe mbeũ area ĩmwe, wĩthĩe kwĩthĩa kwĩna area ona vate mũndũ ũmwe ũkũsĩ ũkĩlya kw'oko kasi nĩwanengiwe mbeũ. Mbeũ ino sinenganiwe nĩ ngavana through the minister, nao syavika mashinani through village administrators. Nenganei mbeũ mwĩ fair. Na nĩngwenda. O na ũu wĩ o vo, no makũlye maovisa aa ma silikalĩ maĩkĩĩthye kana mbeũ ii syĩnavikĩa kũthoosw'a ĩndĩ ivikĩe mũĩmi. Discourage. Pakesa kwĩthĩwa vena ĩtatwa ya kũta mbeũ ino, we will not take that one lightly. Mbeũ ya executive, mbeũ ya government ndĩkatewe nĩ mũndũ. Mbeũ nĩnengwe mwene nthĩ, ĩvikĩe mwene nthĩ, ve fair na vena justice. It's a very strong message ngwenda kũtũma kũla kwĩ our leaders and especially village administrators. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Nguni, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, ene nthĩ nĩmendeka kwĩsũvĩana na mĩisyo ĩla ĩtonya kũmakwata ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa mbua isionĩ mbingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa Matũngũlũ ya wumĩlonĩ wa sua, Julius Munyoki, na kivũ wa kĩvalo kya Mathĩinĩ, Isaac Nthenge, ĩtina wa aelĩ kũkomana na ene nthĩ silanganĩ wa kwa Muoki, ũla wanangiwe nĩ mbua. Ene nthĩ maenda silikalĩ ya Masakũ ĩmatetheesye kũtũngĩĩa silanga ũũ ũtonye kũlika kĩw'ũ kya mbua ĩtanamba kũthela. Nake Boniface Wamũtĩsya nũkũtũelesya. Mwambunge ya kaunti ya Masakũ, Matũngũlũ ya wumĩlonĩ wa sua, Julius Munyoki, aivulana na ene nthĩ ma Ũamanĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa silanga ũla wanangiwe nĩ mbua. Nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩwa metho na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa mbua isionĩ ithi kwĩthĩwa ngũnũ na kwĩsũvĩana na mbanga kana mĩisyo. Ũmũnthĩ akwatanĩte na kivũ wa kĩsio kĩĩ na ene nthĩ malasimĩkaa kũvinga nzĩa ĩla ĩkũtũmĩka kũkĩlanĩlya silanganĩ ũyũ kũthi isionĩ kĩvathũkany'o na kwĩthĩwa ne mũisyo mũnene kwĩ ene nthĩ kavindanĩ kala meũkĩlanĩlya kĩaonĩ kya mĩtĩ. Ndonya kwasya kwa ene nthĩ onthe ala ma ũtũi wa Ũamanĩ na ũtũi wa Ndũũ, tafadhali, kuma ũmũnthĩ, vaa nĩtwalinda, na vaikatate mũndũ wĩsĩla vaa. Noona kana kanini keĩkuĩtwe, kesĩlw'e mũambanĩ ũya, na tweew'a tei mwingĩ. Nĩkyo kyatuma valindwa na teekĩa tevu ĩsu o na ndune. Nĩmũtavya kana o na kava ũkesĩla nzĩa ndasa, noivika wĩ salama, nũndũ vaa ti vandũ vaseo kuma yu na kũendeea nginya ĩla veũkinywa na tũivingũĩwa officially twĩwe nĩ safe. Isaac Nthenge, kivũ wa Mathĩinĩ, amenda ene nthĩ kũtũmĩa nzĩa ila ingĩ matonya ũkĩlanĩlya kũthi isionĩ syoo na kwĩvevetana na vaa vena mĩisyo. Ĩtina wa mbua ĩnauie mĩthenya ĩtatũ kĩatĩanĩsyo, nĩw'o silanga ũnausũie na watembũka, kĩw'ũ kyonthe kyaumaa. Na ĩndĩ vau novo vĩsĩlawa, ve nzĩa ĩkũkonektea ũtũi wa Ũamanĩ na ũtũi wa Kakũlũtũinĩ, na ve masukulu, na ve sivitalĩ wa Ndũũ Dispensary, na nĩvo andũ mavĩtĩlaa. Kwa ĩvindanĩ yĩĩ yu maitonya kũvĩta, nĩkwĩthĩwa no vaũmĩĩe mũndũ, kana akatwawa nĩ kĩw'ũ, kana akakw'ĩĩa o vo. Na ĩndĩ kĩla ndonya ũkũlya andũ ma Mathĩinĩ, kwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩnavunga nzĩa ĩsu, nũndũ ve na danger ĩtonya kwĩthĩwa vo. Mũno mũno syana sya sukulu nĩvo syĩkwĩsĩlaa, na nĩmũkũlya mwĩsĩle ngalũko ya ĩtheo ve o nzĩa, na ngalũko ya ĩũlũ ve nzĩa. Tweteelete silikalĩ wa mũtiũũko na silikalĩ mũnene wa national me mwamba, ĩndĩ matonye kũtũngĩĩa silanga witũ. MCA wa kĩsio kĩĩ aneena aiweta kana ena mũamba nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na atongoi kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwatũngĩĩwa. Aiweta kana vena wĩw'ano mwĩanĩu na ene nthĩ mayendeea na ũtambaĩka na no nginya mavikĩe na ũthũkũmwa. Na mooka twaseũvya kĩao kĩĩ mwona kya mĩtĩ nũndũ wa sivitalĩ yitũ yĩ mũingo ũya, na sukulu yĩ o mũingo ũsu. na nĩvo syana na andũ akũũ mekwĩsĩla. Kwoou atũi ala twĩtĩkie mbu na mooka mĩtũkĩ, vamwe na andũ ma silikalĩ, ward administrator, assistant chief na chief, na andũ ma kĩw'ũ, na representative ala maumie Masakũ, nĩmũtũngĩa mũvea mũnene. Madam Wavinya wa Ndeti, ũla ũtũmie delegation yake na yooka, na ĩla nĩyo twathyũũka nayo silanganĩ ĩsu, na masisya, na matũ advise ũndũ twaĩle kwĩka, na mavinga kasĩla kau, moona kana nĩkatonya kũete maafa. Nĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwosa ũndũ ũyũ na ũito mũnene. O na ũu wĩ vo, ene nthĩ ma vaa maweta kana yu me thĩnanĩ mũnene kwĩthĩwa meũkĩlanĩlasya silanganĩ ũyũ ĩla maendee na ũtambũka kũndũ ta masukulu kana sivitalĩ, na ve vata wa kũthĩnĩkĩwa na kũendeea na ũtũmĩa nzĩa ĩla meũtũmĩa kũeka ũthi mĩendo mĩasa. Vilevile, ĩũlũ wayo ve nzĩa. Escarpment syayo nĩsyo ikwatanĩtye kĩsionĩ kya Ndũũ na kĩsionĩ kya Ũamani. Ĩsilanga ĩnaĩ kĩw'ũ na ĩnatũla, na ĩla ĩnatũlile, tweetha na challenge kĩnene kya kũkĩlanĩlya. Yu tũũneena, syana sya sukulu syĩlingĩla kũndũ kũasa, either ikesĩla Kĩnyũi, kana ingĩ ikesĩla o kũu mĩũndanĩ, nĩ kana syĩse ũi sukulu. Kwoou ithyĩ ma kĩsio kĩĩ, twĩ na thĩna mwingĩ. Silanga ĩno yitũ ĩvw'aa ta ĩkwenda ũthi yonthe, nĩkũtũtethasya mũno, o tondũ serikali yĩsĩ kana ĩla kwĩ ĩthano, kwĩ na thĩna mwingĩ mũno wa indo, lakini nĩkũtũtethasya. Na ĩla tuie mbu tĩĩw'a mũyo nĩkwĩtha silikalĩ ya mũtiũko, national, syonthe nitwĩtĩkie mbu. Kwoou, ngavana witũ, ũla tĩkwendete, tĩnaũnengie kula kwa wingĩ, o na tĩkwenda, tĩkwatya kana nũũtũthũkũma mũno, ũkwatanĩe na MCA witũ, takuĩa mbu ngavana, ũtũmanye, ũtũlilikane nthĩnĩ wa silanga ĩno. Wendi woo nĩ silanga ũvikie na ũtũngĩĩwa na mĩtũkĩ mbua ĩtanavikia na ũthela, kwĩkĩĩthya kana ĩna kĩw'ũ matonya ĩkwatya ĩvindanĩ yĩla kũte mbua na kwĩthĩwa makĩtũmĩa nthĩnĩ wa nĩma na maũndũ angĩ ma kĩla mũthenya. Ngavana Wavinya, ũla nĩtwĩsĩ kana nĩwĩyumĩtye mũno ũndũ wa kũũngama na ene nthĩ, nĩ kana oke na mĩtũkĩ, twambe ĩtha na first aid, twambe ũtũngĩĩwa silanga, nũndũ nĩnaombokie. Nĩkwĩtha noyo tĩkwatasya mĩũnda yitũ nĩendee na ũtwawa. Syana sitũ tĩ na thĩna, ii vandũ ikwĩsĩla, tũendete sivitalĩ yo, mwa tĩkua tĩsĩlaa silangenĩ ĩno. Ve nzĩa, ne silanga nĩtwaie nzĩa. Kwoou ndyĩsĩ kana mũndũ akakuawa mũongo kana akaviawa kũũ. Ngavana, enda ũkatwĩw'ĩe tei mĩtũkĩ. Kuma Ũamani Matũngũlũ umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma kuma Ũamani ngalĩko sya Matũngũlũ nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ĩndĩ nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩwĩyũmbanĩtye kũthi vaasa, kwĩana kĩ-wĩa, kũsoma na kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo vyũ na kũsomea kĩla wĩ vata nakyo? Vaa Embu College nĩtũkũsomethya kwa nzĩa mbaĩlu na kũkwononoesya sokonĩ wa mawĩa. Nthĩnĩ wa myaka 28, nĩtũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩlu kĩla nĩ vamwe na ICT, cosmetology, engineering, hospitality, o vamwe na business and accounting. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu, Embu College nĩtũvĩvĩthĩtye na kwaĩlya amanyĩw'a mbee wa 20,000. Nao mathaũnĩ vai wa kũelekanw'a naitũ, nũndũ nĩtwaĩlasya kĩnengo kyaku o vamwe na kũtanĩa syĩthĩo sitũ kĩvathũkany'o. Wosani wa mwai wa katano kana May intake nĩũendee. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũmũnthĩ, wonoew'e ũmanyi nĩ ala matongoetye. Embu College, skills to go places. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane. Ushirikiano wetu. Tuinuane. Na ukaribu wetu. Tuinuane. Tuinuane. Tuko pamoja maishani. Tuinuane. Tuko pamoja maishani. Tuinuane. Nĩtwasyokethya ũtalo mũnene wa ateti kuma Ũkamba ũmũnthĩ nĩwakĩlanĩlya kuma syamanĩ syoo ta sya Maendeleo Chap Chap, Muungano, Wiper, CCU katĩ wa ingĩ, na kũlika kyamanĩ kya UDA kwĩkĩa vinya ũtongoi wa silikalĩ ya oyu ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Maithokw'a nĩ mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ kya UDA, ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, na mũandĩki mũnene Cleophas Malala, nĩmakathĩwa kana nĩmosie ĩtambya kwĩyĩtaana kuma nyololonĩ sya ũkombo wa syama sya kĩviasala Ũkamba ila ite na mwolooto wa ũtongoi o na vanini. Nake Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Savalĩ ya kyama kya UDA kũvikĩa ũtalo wa kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kwa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kula nene syũkĩte ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ. Hustler Plaza vaa mũsyĩ Nairobi, mawĩkalo manene ma kyama kĩĩ nĩmakwata ũeni maana ma ateti kuma syamanĩ kĩvathũkany'o Ũkamba ala mathamĩĩa nyũmbanĩ ya UDA. Aingĩ ma ateti aa kula nĩ mbĩtu manokitĩa ivĩla sya ũgavana, ũseneta, ndongoi ya amwaitũ, ayumbe na ma MCA kaũntĩnĩ kĩvathũkany'o ungu wa syama sya Maendeleo Chap Chap, Jubilee, Wiper, Muungano, CCU na angĩ meyũngamĩe mo ene. Ĩtambya ĩla yakathĩwa kwĩthĩwa yĩ ya ũkũmbaũ mũnene nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya UDA, Cleophas Malala. It's clear that there is hope. There is now hope that you've joined UDA, there is hope in Ukambani. Our projection as a party is to score more than 70% of the total votes cast in Ukambani, and if you don't believe this, watch this space. Ukambani iko ndani na Kenya ni yetu sisi wote, ama aje? Sasa mambo ya kuambiwa kwamba ukitaka kwenda Ukambani ni lazima upitie kwa kiongozi fulani. Viongozi wa Ukambani sasa wako na UDA. Mambo ya kumonopolize Ukambani. People have used Ukambani kama biashara yao. Mtu ako na chama yake amefungia kwa kona, anasema, "Hii mimi ndio mwenye Ukambani. Ukitaka kuingia Ukambani, mpaka uongee na mimi." Aithokya nguthu ya ateti aa mũsyĩ kwa UDA, mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kĩĩ, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, Nĩwaweta Akamba ma oyu ti ala ma tene na nĩ wonany'o mũseo wa mbaĩ yĩtwie sila kwĩtw'ĩthũkany'a kuma nyololonĩ sya ũkombo wa syama imwe ila syĩkũnaa kĩthoi kwĩthĩwa ng'ũũ Ũkamba, na o ũndũ myaka ĩnaendeea na kũsonga mbee na ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, UDA nĩyo ĩkethĩwa ĩyinwa kanyw'anĩ na ngoonĩ sya ekali ma kaũntĩ syonthe itatũ sya Ũkamba. Kwa kiwango kikubwa, Wakamba wameamua kujitoa kwa minyororo ya ukoloni mamboleo. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana kuamua kwamba chama ambacho tutatembea nacho kutoka sasa hivi kwenda na mbele ni chama cha UDA. Tumeamua hatutaendelea tena kukaa katika zile briefcase parties. Unaona zile chama kidogo kidogo zimeundwa pale, zote ni kioski ambazo mtu akiamka asubuhi anafungua kioski yake, anajaribu kubangaiza around, anatumia hii briefcase party yake kutafuta tafuta negotiations kidogo, but they end up negotiating for themselves, not for the people of our region. Katĩ wa ateti amwe ala mekĩwa ngovia ya UDA nĩ ũla waĩ seneta wa Kitui David Musila, mũyumbe wa tene wa Mwingĩ ya Katĩ Joe Mutambu, ateti Mary Mutinga kuma Mbooni, Rita Ndunge, Mwandu Rose Ndinda na Rose Mulwa vau ĩtinanĩ atongoesye kyama kya ELP, Doctor Philip Munyao wa Matungulu katĩ wa angĩ kauta. Ĩtambya yĩĩ meweta yĩna kĩeleelo kya kũtw'ĩĩka ũtongoi wa silikalĩ oyu yĩete maendeeo Ũkamba na kũtambany'a ĩmwe nayo o na ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Na tuliona hakuna haja ya kukaa kwa hizi vyama ndogo ndogo za Ukambani. We want to have only one party whereby we are willing to strengthen the party, work together and speak in one voice. Utasikia kesho viongozi fulani fulani, mrengo fulani fulani ambao umezoea tu, hiyo ndio ile jambo wanauzanga Ukambani. Unaona wao walienda huko, wamepeleka matumbo zao. Na mahali mtu anaongelelea, ako na tumbo yake hapo. So, kabla ya mtu kutuambia tumeleta matumbo zetu, kwanza aguse yake aone kama ako nayo, ama hakuna. Secondly, ukiangalia watu, si watu wanakaa njaa. Na ile njaa tuko nayo, si njaa ya chakula ama ya tumbo, ni njaa ya uongozi. Hakuna yeyote hapa tumecoerce. Wao wenyewe ndio walinipigia simu wakaniambia kwamba wanataka kuingia rasmi chama cha UDA. Na ni onyesho kwamba kuna imani kubwa kupitia kwa hawa viongozi, kwa uongozi wa His Excellency William Ruto. And I'm happy today that you have shed off the shackles of tribal political parties to join a one national big family that will extend its tentacles across the country. Na kwa wasya ũmwe, nĩmenda mbaĩ ĩĩ ĩnengwe ndaĩa nĩ ateti ala me ngalĩkonĩ ya ũlei vala mathingĩlĩla Akamba mayĩsa ĩkony'a na maandamano mate na unĩko mathayũnĩ moo na vanini. Nthama ya ateti aa yũka kavindanĩ kaa vatiele mĩthenya ya kũtala President William Ruto atambũke Ũkamba mboyanĩ syĩ mwanya wa kyumwa ũkĩte kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ. We are going to paint Ukambani yellow. I have no doubt. Sisi tumesema kama kuna mawe yoyote itatumika Ukambani, ni mawe ya kujenga dams, mawe ya kujenga barabara, mawe ya kujenga shule, na tuhakikishe kwamba mbolea ya kutosha imefika kule, maji ya kutosha imefika Ukambani, waanze kupanda vyakula vyao wenyewe. Sisi tunaambiwa Ukambani ni Wiper. Wiper ukipimanisha na UDA Kenya, ni gani ndogo? Lakini tukienda Ukambani tunaambiwa ni kubwa. Sasa tunataka kuiondoa ikuwe ndogo, vile iko ndogo nchini, ikuwe ndogo Ukambani. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩthi kwa Ken, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ Christopher Kĩtũa nĩwenda silikalĩ kwosa ĩtambya ya kũnengane lĩu masukulunĩ nĩ kana kwĩtaana amanyĩw'a aingĩ ala methĩĩtwe maitinda sukulu vate lĩu kana o na ĩngĩ kũtea masukulu nũndũ wa kũlea kwĩthĩwa na lĩu. Aineena na andĩki ma maũvoo, Kĩtũa nĩwaweta kana o na kũtw'ĩka kwĩ na mbua, mbanga ya nzaa ĩla ĩnaĩ ĩnambĩĩsya kũtonyeleela Ũkamba yĩnamba kũthĩnĩkĩwa kumana na kwĩtha vate malĩu manamba kũkwatĩkana mĩũndanĩ. Kennedy wa Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea nza wa maovisi ma ngwatanĩo ĩĩ ya KNUT ũvonge wa Makĩndũ, Christopher Mũtũa nĩwaweta amanyĩw'a aingĩ ta maendee kũthamaa masukulunĩ kĩvathũkany'o kumana na mo kwĩtha maitinda masukulunĩ aa mataĩte kĩndũ nũndũ wa ũkosekanu wa malĩu masukulunĩ aa. Vaenda silikalĩ kũlikĩla katĩ na kũnengane lĩu wa ũtethyo masukulunĩ nũndũ asyai mainamba ũkwata lĩu mĩũndanĩ kumana na mbua ĩla yĩendee na kua oyu. Kwata tũsisya department ya kĩsomo, kwinaaw'a nesa na kwĩna thĩna wa lĩu kuma sukulunĩ. Sukulu mbingĩ nthĩnĩ wa Kenya ve sukulu inengetwe homegrown feeding program. Nĩkũlya o well wishers nthĩnĩ wa kĩla sukulu makakomana, ala old boys and girls, ala alumni, ũkethwa nĩmakomana makasupport syana ila syĩ vu kwa kĩsomo, kũmaea ngewa na maimamanthĩa lĩu. And I want actually to echo, nĩngũtũngĩa our honorable member of parliament Kibwezi West. Just the other day, nũnanenganie lĩu wa masukulu monthe ma Kibwezi West nthĩnĩ wa six wards. Na teachers were the championing that. Na tũnaĩ ĩmwe nthĩnĩ wa front page na other stakeholders kũnengane lĩu. Kũu nĩ kũlya atongoi ala angĩ namo, ala asakũe, ala mathũkũmaa, wĩthwe nĩmatetheesya masukulu na lĩu, nĩ kana wĩthwe syana, ĩla syana syũya lĩu, wĩthwa kĩsomo kĩendee nesa. Kavindanĩ o kau, Kĩtũa enda asyai kũĩkĩĩthya amanyĩw'a moo nĩ asũvĩku ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua ĩla yũkanasya na mbanga kauta sya kũkua nĩ kĩw'ũ katĩ wa mbanga ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Vaa enda asyai ala mena syana nini maĩkĩĩthasya nĩmaitwaa sukulu no mo ene. Huu ni msimu wa mvua mingi, na kama kiongozi, mĩto mbingĩ kana mbũsĩ nikwatie kusũa, na ĩndĩ itiete ngalama, labda syana ivota kana mbasi ilika nthĩnĩ wa mĩto ĩsu, kana itiete accident nũndũ ũsilisa. Ũndũ ndonya ũkũlya asyai maitũ twĩthwe twĩ metho ĩvindanĩ, wethwa nĩ mbua yaua na wĩ vakuvĩ na sukulu yaku ĩ vakuvĩ na mindo alimũ, tũneenei na syana nĩ kana wĩsethwa ii nini nĩsyatw'e na asyai, na tũitavya syana ĩla kwĩ mbua syana ikokete nasyo, no mbũsĩ ikekata, sikekale. Anene ma masukulu, alimũ, asyai na amanyĩw'a namo maithuthw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ mbua yĩendee na kua kũvanda mĩtĩ masukulunĩ moo kwa wingĩ. Nĩkũlya alimũ maitũ, tafadhali, vatonyekana sukulu ivandwe mĩtĩ. Nũndũ twavanda mĩtĩ, environment ya mĩtĩ ĩkethwa yĩna vaita kwitũ. Na kwĩthwa nĩvatonyekana kĩla kana kakanengwe mũtĩ kana mĩtĩ ĩlĩ, depending na population. Na mĩtĩ yapandwa ĩsyoke ĩng'ithw'e na ĩtĩsũvĩwa. Na wethwa ve mbũi kana syĩndũ itonya kwananga mĩtĩ, alimũ mae teachers matetheanĩsye na administrators. Wethwa nĩ mũsyai kana mũndũ waĩthya mĩtĩ ĩsu nĩwosewa sheria, nũndũ mũtĩ nĩw'o thayũ. Kwoou ngũlya alimũ tũvande mĩtĩ. Kĩla sukulu ĩthwe at least yĩna mĩtĩ ĩnĩva vyũ yĩana. Nũndũ twĩthwa twĩna mĩtĩ ĩsu na tũivanda kũu mĩsyĩ. Tũivanda o kũu masukulu, nĩngũkũlya ona syana nasyo syĩwe ivande mĩtĩ kũya mĩsyĩ, nĩ kana ĩthwe nĩsyeka nesa. Nenyu asyai tũivanda mĩtĩ kũya mĩsyĩ yitũ, nĩ kana ĩthwe tweka nesa. Ona makanisanĩ kũvandwe mĩtĩ, because trees have a very important aspect in life. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, syĩko sya syana nini sya eĩtu na sya imwana kũvithũkĩwa na kũvukw'a nĩ andũ ma mũkonyo ũmwe nĩsiendee na kwongeleka kĩla mũthenya kauntinĩ ya Masakũ. Syĩko mbee wa inya iandĩkĩthw'a ovisinĩ wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma syana kĩla kyumwa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũndũ ũla ũendee na kũkĩlya makũlyo maingĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na ovisa mũnene wa mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma syana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Emily Kĩmanzi, ũla ũkwenda matambya ma mĩtũkĩ kwoswa kũsiĩĩa syĩko ii. Aineena na vilingi wa maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Emily Kĩmanzi nĩwaelesya kana syĩko sya syana nini na mũno mũno sya eĩtu vamwe na ila sya imwana kũvithũkĩwa na kũvukw'a nĩ andũ ma mũkonyo ũmwe nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno, ũndũ ũla waelesya kana umanĩte na asyai kwĩtha matiĩte syana syoo na kũthi ũmantha mawĩa nza. Tũũripotiwa cases ii sya syana, na nĩ kĩndũ kĩtumie twĩtha na concern nũndũ vaya mũsyĩ nĩvatw'ĩkie very unsafe, ti vandũ vaseo va syana sitũ. Na ngetha nĩ na concern nũndũ syana ii no lasima syĩkale mũsyĩ. No lasima environment ya mũsyĩ yĩthe yĩ conducive, yĩthe yĩ nzeo, na wĩa wa ũseũvya vau mũsyĩ vala syana syĩkala na asyai na relatives. Kwoou, kyakwa nĩenda kũ raise concern nũndũ ve some time back last year mwĩĩtu twa rescueie kuma vaa mũtitũnĩ wĩna kesi ĩendee kotinĩ ya incest. Na mwĩĩtu ũũ ena kana through a relative, na pia nĩ positive. Na mwĩĩtu nĩtũnekalile nake for a long time ayĩkwa counseling, ainewa psychosocial support. Na ĩla session syake inathelile na vatw'ĩka nĩ ũtũngwa mũsyĩ, wethĩa mũsyĩ nĩ mamũlea, metha me very, very emotional na very violent, wethĩa mayũmwenda, nũndũ measya nĩwaendie ũkwatĩthya ngoo wake. Na mwĩĩtu ũũ tũmanthĩie vandũ aĩ avundĩw'e course ya ũtuma na kana kake. Na she's almost turning 18 years. Yu twĩkũlya ketha mũsyĩ kũilyĩ ũu, mwĩĩtu ũũ nũkasyoka mũsyĩ? Na kavindanĩ kau ndakũlya atongoi ma kĩndĩni na ma kĩũteti, o ũndũ ũmwe na machief na atongoi angĩ isionĩ sya ndũanĩ kũkũna livoti ma kũsĩĩa syĩko ta isu, nũndũ nĩsiendee ongeleka mũno isionĩ sya ndũanĩ, na eĩtu na imwana kũũmĩa na syĩko isu siivithwa. Ve na thĩna mũnene vyũ. Kwoou twenda ũkũlya andũ ma makanisa na asee ma ala mevu malikĩlĩĩle maũndũ taa. Nũndũ ketha mwana makoani aa ma incest metuma tũ rescue syana all the time. Twĩtha tũyumya syana mĩsyĩnĩ, naitũ ta serikali twĩasya syana ii itũngwe ku mĩsyĩ. Kwoou syana ii no lasima vaya mũsyĩ vethe na environment nzeo, wĩthĩe syana ii syoka no syĩkale ta syana, ti syĩkala iikĩa. Naitũ ĩthĩa nĩ twĩkala twĩ na wasiwasi, ta tweew'a sukulu ĩsyavingwa, twĩkũlya syana ii nĩsyĩtha syendie syeekwa ũndũ ku mũsyĩ. Ya, ũkethĩa nĩ ta twenda syana syĩkale sukulu, because vailye ta sukulu nĩvo vatw'ĩkie safe kũsinda mũsyĩ, which is not supposed to be the case. Ĩngĩ nĩwaumbũla kana nĩmekũendeea na ũkwatĩana na maovisaa ma volisi vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kenda kũmekĩa mbĩnĩ asyai ala methĩwa matiĩte syana syoo. Ndaelesye kana kĩla mũsyai ena kĩanda kya kũea mwana wake ũndũ vaĩlĩte, ĩndĩ ndaĩlĩte ũmũtia aewe nĩ mũtũi kana athũkũmi ma mũũndanĩ. Lasima ũsunge syana syaku, na twaũkwata we watiie syana na wathi, nĩtũkũkwosea atua. Nũndũ sheria sya syana na katiba yĩasya responsibility ya mbee ya mwana nĩ mũsyai wake. Kwoou ũvoo wa kwasya nĩwaendie ivalũanĩ na watia syana syĩ syoka, ũmanye we mũsyai, tutakuchukulia hatua. No tũkwose ĩtambya ũkwatwe, nũndũ katiba na Children's Act of 2022 nĩtũnengete vinya ũsu wa ũkwosea hatua we ũsyaie na watia syana. Kwĩna andũ aingĩ kũu meũmantha syana. Kwoou nĩenda ũtavya community to make sure kana syana nĩ safe, na ndũkasye, eka tũeke eteela maũndũ mathũka vyũ nĩw'o tũkũ report. Ketha nĩwĩsĩ mũsyĩ syana syatiiwe, tafadhali tũtavye. Ketha ve syana syĩ child headed syĩ syoka, tũtavye, nĩ kana tũmanye asyai aa maendie va. Na ala meũthi wendo, ũkai wendo na ũitia syana. Vau ũmanye watiĩa syana andũ tũtekũelewa nao, na andũ nĩtwĩsĩ mathũkie. Kwoou kĩla mũndũ ose responsibility ya syana syake. Na ketha ĩwatiie syana, ũsyoke mũsyĩ, wĩkale mũsyĩ ũee syana syaku. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ovisinĩ wa maũndũ ma syana mũsyĩnĩ wa Masakũ. Tũisonga na mbee, ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũtalii kauntinĩ ya Makueni, silikalĩ ya kaunti ĩĩ nĩyavingũa mũtalatala wa kũthokya atalii kauntinĩ ĩĩ. Kwĩanana na ngavana wa kaunti ĩĩ, Mutula Kilonzo Junior, kaunti ĩĩ yĩna syĩndũ mbingĩ sya kũkusya atalii ta kĩthĩo kya Angũlya na syĩndũ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Na ĩngĩ, kaunti ĩno yĩna mĩvango mĩseo ya ũkui ta lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi, na ĩngĩ, leli wa Standard Gauge Railway. Some of the national heritage important sites. For example, in Kibwezi, where some of the first explorers were able to set foot, we have a handful of that in Makueni, and we are also endowed with some of the unique mountains that offer some of the unique experiences of climbing, like the Nzaui Hill, just close by from Wote. We are the county of dreams. We will dream until we can't dream more. But we will make sure that everything that is in Makueni, including the main road, the railway, the aerodrome that we can promote, is something that we can use and exploit, not just for us, for future generations. Why am I doing this? And I speak because the conservation that you talk about, both of Chyulu and others, the forest cover we have in Makueni was not planted by you. It was planted by people who sacrificed their land to plant trees so that we enjoy the cover. So if you want your children to enjoy, don't plant trees for yourself. That is very selfish. Plant trees for your grandchildren. Because the trees we have in Kivale are 62 or 65 years old. So imagine the sacrifice so that we can have that tree cover. Use all those media to promote Makueni. So this is not government. I'm asking all of you. This is not a government agenda. I am just setting. Minista mũveanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwavika mbungenĩ nene kũsũngĩa makũlyo ma nzama ya ũsesei ĩũlũ wa kĩko kĩmwe kũũya Chuka, vala mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda ũkũwetekana ta ũnaathiwe kĩsasi nĩ ovisa wa volisi na atiwa nĩ thayũ. Kindiki easya mũvĩa wake nĩwosete matambya vala yu komanda wa volisi kĩsionĩ kĩĩ woseleile, kuma Embu woseleile ĩkoani yĩĩ na OCS wa Chuka vamwe na komanda wa volisi mathamw'a kũnengane mwanya wa kũtwaĩsya ũkunĩkĩli. On 18th of March 2023, a Mr. Leonard Njeru Mbuba from Robate location reported that his cousin, Daniel Mutembei, a male adult, approximately 34 years, had been attacked the previous night by known people, according to the report. Although critically injured, it was reported that Mr. Mutembei was able to talk and identified those that attacked him and gave their names, five suspects. He was taken to hospital, but the injuries were already too much and he succumbed at the Chuka Referral Hospital. Right Honorable Speaker, that as we speak, in the meantime, we felt that in order to build public confidence in our officers, the Inspector General of the National Police Service has transferred both the OCS of Chuka Police Station and the County Police Commander of Tharaka Nithi, and new officers have been put in place already as we speak. So that's where we are, Mr. Speaker. We do not have any conclusive evidence. I want to assure the House that, one, we will respect the outcome of the court decision regarding the anticipatory bail, which we have opposed through the State Counsel. Once that anticipatory bail is lifted, and based on the evidence we have, all suspects are going to be rounded up in minutes. But we cannot violate a court order, and we really hope that our case will be favored by the judge this afternoon to allow us continue with the justice process beyond the point it is at the moment. With regard to the killers of Mr. Kiraku, the boda boda chair, again, we believe in the next few days, we will be able to have enough evidence to help us take action, including prosecution of the suspect. Tũisonga na mbee, silikalĩ mĩtũkĩ nĩkũkomana na ene ianda sektanĩ ya ũkui, lakini ngewa ĩsu ya maũndũ ma ũkui na Kipchumba Murkomen nĩngũnengeleelya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka yĩngĩ na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Safaricom Foundation yambĩĩwe mwakanĩ wa 2003 na M-Pesa Foundation mwakanĩ wa 2010. Kwĩsĩla mũvangonĩ wa Tuinuane, Safaricom Foundation na M-Pesa Foundation nĩsyĩvikĩĩe kũkĩlya maisha ma Akenya nthĩnĩ wa maũndũ me vata maishanĩ ta kĩsomo, ũima wa mwĩĩ, mawĩthyũlũlũko, kĩw'ũ na mĩkalĩle, ũkwati vamwe na kwĩkitana na mbanga. Safaricom, simple, transparent, honest, for you. We partner with communities across all 47 counties to improve lives. By advancing education, we give children the tools to go further. By enhancing healthcare, we provide support so communities live healthy lives. By supporting economic opportunities, people can uplift themselves and build thriving communities. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Tũisonga na mbee, nĩtwasyokethya minista mũnene Musalia Mudavadi nĩwathuthya nzama ila syũngamĩte makambuni ma silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata vaita. Kĩvathũkany'o na ũu, makambuni aa nĩmekwĩthĩwa ma kĩmbene. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa nzama ĩĩ ũla ũtwaiwe kũũya Naivasha, vala Mudavadi wathingĩlĩĩla kana vai kũsyoka na ĩtina, na kwoou no mekĩaa vitii kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata vaita na ũthũkũmi ũndũ waĩlĩte. We are going to strengthen not just the State Corporations Advisory Committee, but all other entities, including the Inspectorate of State Corporations, because these are very critical in ensuring that there is good governance across the board in public enterprises. I gave the example that out of the 348 state enterprises that are there today, 79 of them are supposed to be commercial enterprises that pay dividends to the government of Kenya. And in my speech, which you will see, we have not been meeting that target. Only 5% of the 79 have been remitting dividends to the exchequer. Others have now become dependent on the exchequer. We must reverse that trend. We want boards to take responsibility. And the theme of my message today was tuachane ama tuepukane na ile hadithi ya kusema waziri amesema. Yeah, there's that famous saying, "Waziri amesema." So people tend to pass the buck instead of taking decisions in accordance with the law and in accordance with regulations. They take a shortcut and say, "Waziri amesema." Sometimes huyo waziri hata hawajakutana. Tunaelewana? Lakini wanasema, "Waziri amefanya nini? Amesema." And in the process, certain things then go in the wrong direction. So the message we are saying is that let them be ethical, let them be professional, and let them be guided by the Mwongozo guidelines on matters of state corporations. Tũlike ũtandĩthyanĩ. Atandĩthya sokonĩ wa Mackinnon, ũla wĩsĩkĩe ta Marikiti, kaũntĩnĩ ya Mombasa, measya ũtandĩthya nũvalũkĩte kwa kĩlungu kĩnene kavindanĩ kaa ka Ramadhan ya mwaka ũũ, ũndũ ũla mewete ta wothothewe vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Maineena sokonĩ ũsu, matongoew'e nĩ Mohamed Ali, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atandĩthya aa, nĩmenda silikalĩ ya ngalĩko ya ũlei kũtwaĩĩsya ũneenany'a ũla ũũsyaa matunda nĩ kana ũkwati waĩle, maiweta kana ngusanĩsyo ila inaĩvo katĩ wa silikalĩ na ũlei ninavalũkilye ũtandĩthya woo na kĩlungu kĩnene na kũtuma makwata wasyo. Atandĩthya sokonĩ ũũ wa Marikiti nĩmakũweta kana Ramadhan ya mwaka ũũ nĩyĩkumbũlĩtwe nĩ mawũmũ maingĩ, ta kũvanda kwa ngalama ya mĩkalĩle, ũndũ ũla makũweta kana nĩũtumĩte ũtandĩthya ũvalũka kwa kĩlungu kĩnene. Ya biashara katika soko hili letu la Marikiti ni kama kawaida, lakini bidhaa ndio ziko ghali na wanunuzi ndio wamekosekana, kulingana vile hali bidhaa ziko juu, ndio imepelekea mpaka wanunuzi kuwa kidogo katika soko hili letu la Marikiti. Si kama miaka ya nyuma ilikuwa katika wakati huo wa mfungo wa Ramadhani, biashara ilikuwa inanoga. Ramadhani, na Ramadhani ĩla yathelile yĩ nzeo, Ramadhani ĩĩ oyu, biashara ĩ nthĩ, nũndũ syĩndũ syĩ ĩũlũ na kũingwa biashara. Syĩndũ syĩ ĩũlũ, uchumi, syĩndũ sya kũũa, syĩndũ kama unga, mchele, syĩ ĩũlũ. Mambo ni magumu, kusema ukweli. Kama vitu viko juu, unga, masukari, alafu hatupati wateja kwa sababu ya mambo madogo madogo serikali itutengenezee. O na wĩ vo, nĩmaweta kana ve na waĩlu wa silikalĩ na ngalĩko ya ũvinzani kũtwaĩsya ũneenany'a mwaĩlu nĩ kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũvikĩe kũsyokea ta tene. Maweta kana ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo sya kĩũteti nitumĩte ũtandĩthya woo ũvalũka kwa kĩlungu kĩnene, nĩkwĩthĩwa malĩ ila maumasya nthĩ mũtũi ya Tanzania nĩsyĩthĩĩtwe ite kũvika. Wanajua wanalilia nini, wanalilia uongozi na kutawala, wanalilia ubwana ama ukubwa katika ngazi zao za kimaisha. Kwa hivyo sisi wananchi ndio tunaumia hapa, na sisi ndio tunaathirika kama wafanyaji biashara, kulingana kila mambo yakiwa magumu, tunapata pia bidhaa hazipati kuja, na hususan, hususan, hususan mali za kutoka nje zinakuwa ngumu kuingia katika nchi yetu ya Kenya. Hata mali za kutoka bara zinakuwa shida kufika katika mji wetu wa Mombasa, kulingana kuna mali nyingi zinatoka sehemu za upcountry, ni ngumu kuingia katika mji wetu wa Mombasa. Biashara ni ngumu saa hii, kwa sababu kama saa hii sisi wafanyabiashara tunatoa vitu Tanzania tukileta hapa Kenya, lakini saa hii hakuna vitu vinaingia, wanaogopa mambo ya siasa. Sasa tunasema hiyo siasa, serikali iketi chini, waongee, wasikizane, mambo ya siasa waache, ndio mambo yetu nayo irudi sawa. Ĩla andũ aa makwĩsa kwĩkala nthĩ, Raila na Ruto, upinzani na sirikali wake, upinzani na sirikali ĩla makwĩkala nthĩ, twoona ĩla makwĩkala nthĩ makwatane, biashara nĩkũkĩla, uchumi nũũsova. Kavindanĩ kau, mũnyao ũla ũneekũmbĩlĩte isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya nĩwaweta kwĩthĩwa ũsangĩte vanene viasala kũvalũka, nĩkwĩthĩwa malĩu ala makũkwatĩkanaa vaa nthĩ ya Kenya maĩ manini mũno, vala maelesya kana mena mũĩkĩĩo kana mbua nĩkũete moalyũku manene. Kiangazi kime nini kwa sababu mvua bado saa hii ndio inanyesha. Sasa vitu kuingia kwa nini hakuna kwa sababu kulikuwa na jua kali sana. Hakuna vitu vilikuwa vyaingia huku kutoka kwa, kama saa hii hata Ethiopia ndio wanatusaidia na vitunguu, vitunguu vya kienyeji. Na sasa mpaka huku Kenya hatuna vitunguu vya kutosha. Ni lazima tuende Tanzania, na Tanzania nao saa zingine wanasema watu hawataingia, mambo mengi mengi. Sasa serikali tusaidie. Kulingana na uchumi saa hii, kila kitu kimepanda. Sasa kulingana na uchumi ya Kenya, ya everywhere, in fact Kenya saa hii uchumi, kila kitu imepanda, iko juu. So kama uchumi ikishuka kiasi bei zake, nina hakika pia bei za vitu vingine zitashuka. O na wĩ o vo, atandĩthya aa nĩmamenda silikalĩ ĩvikĩe kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle nĩ kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũvikĩe kwaĩla. Biashara nĩyathũkie. Biashara nĩyathũkie kuma ĩvindanĩ ya corona. Na ĩvinda ya siasa yalika, na ĩvinda ya siasa yalika bado biashara yaokela. Na kuongela maandamano. Hii maandamano pia imefanya biashara irudi chini. Andũ moona kwa TV ũndũ maandamano mendee kũya Ilovi, andũ kũu Mombasa maumalũka, nĩmakĩa kumalũka kũka kũũa syĩndũ. Lakini na uchumi bado waanza kũkĩla, biashara ĩ nthĩ. Kĩlivoti ya Vilingi Ndũnyũ kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩ sokonĩ, amwe ma ene nthĩ ala matethasya maũndũ ma ũtandĩthya sokonĩ wa Kangundo nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩlilikane amwe ma mawendekethyo ala manenganiwe ĩvindanĩ ya kumya mawoni kwĩ vo kwaĩlya kũla matethasya maũtandĩthya moo. Wendi woo nĩ kwaĩlw'a kwa kũndũ kũla mathũkũmĩaa, maiweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua me thĩnanĩ mũnene na vai mwanya mwĩanĩu wa kũthũkũmĩa. Na ũyĩthĩa ivanda sitũ nĩ nthũku. Kwoou ndiũkũlya MCA waitũ na anene maitũ ma kanzũ onthe matũtavye ũndũ tũtonya ũkita ivanda, nũndũ ĩtwĩthĩawa na thĩna ĩla kwaua kana kwĩ sua. Tũaa makalatasi na mita ũmwe umaa 140, na ta kĩvanda yu kyakwa nĩ kĩa mita 6. Na ĩla nooka kwaĩwa kana kyavya nĩ sua, ũyĩthĩa nĩ na thĩna wa ingũa, nĩ na thĩna wa mbua. Ta yu andũ aingĩ vaa nĩmakovete mathangũ, nĩ kenda kwaua tũkeka ata tĩkavulĩka. Ndiũkũlya anene maitũ kwa ndaĩa matũseũvĩsye soko, matũnenge mwanya tũkite ivanda nesa. Etha no mavati, wĩthĩe thĩna mwingĩ nĩwathela. Nĩkalĩte o soko myaka mingĩ, na thĩna ũsu nĩtwĩthĩĩtwe aw'o kwa ĩvinda. Yu ta ĩvinda yĩĩ kũkua mbua mbingĩ, no nginya tũvw'ĩke. Na yesa ũtyo mwendo wa saa 10, no nginya tũvakũe, nĩ kenda twone mwanya wa kwĩnũka, na twĩnũka twĩ athei. Na no mwĩsĩ ĩvinda yĩĩ ũndũ kũvw'aa, kwĩ na nzaa, kwĩ na syana ienda ũkĩ, na ĩndĩ nĩvo twĩthaa tũyona ũkĩ. Ndiũkũlya atongoi maitũ matũseũvĩsye soko, na mũno mũno andũ ala ma mĩtumba maimanthĩwe vandũ va kwĩkala ĩla mooka mombaa soko lelũnĩ. Na ĩla soko waminie ũseũvw'a, nĩmaaĩiwe nĩ vandũ va kũmba ngũa. Kwoou mayũkaa, nũndũ vai vandũ matonya kũmba. Sokonĩ witũ wĩ na kĩko kingĩ, twambĩĩe na ila blocks syaakiwe vu, na syaakiwe itatũtethya. Kana ve mũndũ syatethisye? Aiee. Blocks isu syendaa Aindi, sikendaa asũngũ, nũndũ syĩkĩtwe tũndũ twilĩ ũu, tiw'o? Kwoou vau ve blocks isu syaĩlĩte kũkimwa, na myanya ĩsu ĩyaĩwa, ĩkalika andũ aingĩ. Tiw'o?